Juulli, juulli, juullerniarpoq, ulloq ataaseq qaangiuppat. 2025 sukkaannaraasiit qaangiutilereerpoq aqagulu juullissalluni. Amerlasuujusugut immaqa maanna kaageeraliorpugut, pikivugut, kakaavitorujoorpugut, raatiumi immaqa massakkut TV-mi tassa isiginnaarpusi. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni ilanngutassianik takusaqartassaagut, erinarsorfigitilluta, apersuilluta. Tassa unnuk juullimuinnaavik tunngasunik aallakaatitsiffigissavarput. Akunneq ataaseq sinnilaarlugu peqatigissavarsi aliikkusersorlusilu. Isiginnaarluarisi. Hej, tamassi juullisiorluarnissassinnik kissaappassi. Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Juullisiorluarnissassinnik kissaappatsigit. Tamanguassi juullimi pilluaritsi, ilaquttasilu atorluarisiuk, ukiortaasumullu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Tamassi juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Juullimi pilluaritsi! Pilluaqqusisunut qujanaq. Unnuk aallarnerlugu erinarsorfigitilaassaagut Rene Løvstrøm nuannerluinnartumik appiffigissavaatigut. Rene Løvstrøm, takanna. Juulli qalliartulermat qiimmalerput inuit. Nalliulimaaq immaqa tuttuni qimuttulerluni angalavoq. Juulli aajuna alarni qiimmareerput inuit. Nalliinissimaaq immaqa tappika suaasanik qaqortanik igapput. Meeqqat juulli pigisarpat qilanaarinngartarpat. Taakku juullimi qaamannga pisumik pilluaqqunngarniarpakka. Nalliulimaaq immaqa tuttuni qimuttulerluni angalavoq. Juulli qalliartulermat, nuan Rene Løvstrømimut qujanaq. Ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut, ilanngutassiarlu takusassarput Qaqortuminngaanneerpoq, pissanganaq. Aqagu juulliarissaaq. Taamaakkaluartoq ilaqarpugut juulleraluarpalluunniit sulisartunik. Taakkununnga ilaapput qatserisartut. Juullip ilisarnaatigilluinnagaat ulorianarsinnaasarput. Taamaammat qamani sulisut, tassa Qaqortumi qatserisartut, sillimajuartarput. Upalungaarsimaneq soorunami juullikkunni immikkuullarequtigisarami, ikuallat sukkanerujussuarmik ikuallassinnaagami ajoraluartumik. Soorlu assersuutigalugu, orpilissat juullip pinnersaataa aamma imaasiallaannaq sukkasoorujussuarmik ikimmartaramik. Inimit ikuallaffiusumik sukkasoorujussuarmik ineriartipallattarluni ikuallanneq. Taamaattumik juullikkut taakkua eqqumaffiginerusarparput soorunami ikuallattoortoqarnissaanut. Juullikkunni qatserisartut ilai allatulli sulinngiffeqarlutik angalasarput. Susoqassatillugu inuttatigut amigartuunnginnissartik anguniarlugu piareeqasunik sillimasuuteqartuarput. Imatut eqqumaffigisaratsigit qatserisartugut, soorlu ilisimatinnerulaartarparput sillimanissarput qanoq pingaartiginersoq. Sillimasuutigut aalajangersimasut amerlassutit taakku mianereqqissaartarparput, sapinngisamik piareersimanissarput pillugu soorlu assersuutigalugu pujorsiortugut taakkua. Biilikuluunillu aqutsisartut tamakkua aamma. Sillimanissaq pillugu amerlassutissaat taakku nakkutigisarparput anginerusumik soorlu. Nunarsuaq tamakkerlugu qatserisartut qularnanngitsumik juullikkunni qaammatinit allanit suliassaqarnerusassapput. Qaqortumiilli Otto Kielsen juullikkunni pinnersaatit ikumasartut nakkutigisarnissaat kaammattuutigai. Innuttaasunut kaammattuutiginartorujussuuvoq juullip pinnersaatai oqartaraluarpugut LED atilermata ikuallatseqarnavianngilaq isaasalerlugu. Kisianni taamaannginnami. Ikuallanneq imaasiallanneq sukkasoorujussuarmik pinngortarami ineriartortarluni sukkasoorujussuarmik. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasunut aamma eqqumaffigissagaa juullip pinnersaataa sunaagaluarpataluunniit aamma nakkutiginissaa. Ingammik orpiliaq kransi naneriit taakkua aamma eqqumaffigeqqissaarnissaa pingaaruteqarpoq. Soorlu imatut eqqumaneq pissooq nakkutigineralugit ikumatittut taakku. Taamaammat sillimmanissaq tassa ikuallattoqarataarsinnaaneranut qatserutaasinnaasunik sillimmanissaq eqqaamaqquneqarpoq. Tassa innuttaasunut maani uagut qatserisartuninngaanniit kaammattuutigivarput ikuallattooriataarnissamut qamiteritaasinnaasunut peqarnissaat. Minnerpaamik soorlu imeq, assersuutigalugu spandinnguaq asaavik imermik immeqqutittarlugu sillimatittariaqarpoq. Aamma soorlu qatseritit allat soorlu makkua illup iluani angallattakka imaluunniit slangisiartakka tamakkua aamma piareersimanissaa qulakkeertassagaa pingaartipparput. Qatserisartuuniaraanni akunnerit 24-t iluanni upalungaarsimaneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq qatserisartuuniaraanni aamma apuutipallassinnaanissaq maanga. Siggartaa unnuakkut ullukkulluunniit appikkaluarpoq piffissap apeqqutaanani maanga takkutipallannissaq. Ukua biilikuluit atortaramik soorlu ikuallattumik ornigutipallattarami taamaasillutik inunnik annaasiniapallannerat ikuallattumik qamitsigasuarnerat taakku pisarlutik. Atortorissaarutissakkissap piareersimappat aajuku aamma pumpeq imermik atortagaq piareersimaqqissaaq. Tassa una tunuata tamarmi atortussanik aamma ulikkaaqavoq piareeqalluni. Kommune Kujallerminngaanniit qatserisartoqatigiit nunatsinni tamaviisa juullerluaqquarput aamma ukiut nutaamik iserluarnissaannik kissaapparput. Neriuppunga aamma nunaqqatigiit tamarmik juullimut juullerluarumaartut ukiumullu nutaamik iserluarlutik. Aamma eqqaamallugu qamiteritissamaatisi angerlarsimaffissinni piareersimatinniarisi nalunaarpillugit. Qujanaqaaq, takuss. Qaqortormiunut nuann' qujanaqaaq. Erinarsorfigiteqqilaassaagut, tamatumuuna appittussat tassaapput Uummatit nipaat, takanna. ittuassaq. Jiisusinngummi taanna pigaa. Uumatit nipaannut qujavugut. Maannalu pulaartutsinnut saasaagut, pulaartoraarpullu Katuami pisortaq Ivaar Green. Ivaar, aqagu juulliaqassooq. Aqagu juulliaqarnissaanut qanoq illit meeraanerni eqqaamasaqarpit? Meeraaninni. Soorunami eqqaamasaqarpunga amerlasoorpassuarnik. Aasamut 40-isussaagama 39-issaa juullertussaassuunga. Kisianni eqqaamasakka immaqa decembarimi juulleriartornerani misigisartakkat. Taavalu juullimi meeraalluni ila pissanganerit taakkua eqqaamakkujuttarpakka. 23-ani arlaatigut eqqaamasaqartarpit aqagumut juullernissaanut? Meeraallunga, immaqa meerarpassuillu allatulli, aqagumut pissangalluni, sininnaviikkuulluni, eqqarsaatit taakkua. Taamaattarnikuuvunga meeraallunga, ja. Immaqa uunga uteqqeriarutta orpiliap ikinnera qanoq eqqaamasaqarfigivigit meeraaninni? Illoqarfiup qeqqani ikikkaangat, ja, taakkua. Ja, advent, sapaassuarmi. Sapaassuarmi ikikkaangat. Eqqaamasaqaqqissaarpunga immaqa maanga Nuummut nuukkatta 94-imi. Taava orpik ikinnissaanut persuarsiorrattunut, uani Nuutoqaq immaqaluunniit qanormaanna uani. Aqqaluk pladsimi tassani orpik ikinneqartoq. Taavalu inuppassuit amerlasuut meeqqanullu agguaassisut. Taannaqqissaaq eqqaamavara orpik ikinneranut misigisaq. Taanna meeraaninni nuutissaguma. Qanoq juullisiortarnikuuisi? Ilaqutariippassuulluta juullisioqatigiinneq. Juulleqatigiinneq. Ingammik juulliaqqap ullaavani ukiorpassuit angajoqqaammat angerlarsimaffiani ilaqutariippassuit naapittarnikuupput. Taava unnukkut juulliaqqap unnuani ilaqutariit qaniginerusat juulliaqatigiittarpugut. Qanoq eqqaamavit? Ja, eqqaamasarpassuaqarpunga, amerlasuujupput. Ingammik uku annerusut, immaqa corona sioqqullugu. Ja. Angajoqqaanni ilaqutariiulluta ileqqoqarnikuugatta makitsisarneq. Ilaqutariippassuit amerlasuulluta makitseriarluta inersimasuni. Taava inersimasut akornanni makitaq nammineq sanaamik tunisussaallugu. Taava, ila taanna pissanganartarami nammineq sanasussaalluni, taavalu nammineq sanaamik tunisittussaalluni. Eqqoriaruminaatsorujussuusarami suliutsissuugummita, sumimmita suliussuugamita, ila taanna nuannertumik eqqaamasarpara. Soorlu suusarpat? Assersuutigalugu soorlu qilat uanga pisaarinikuusakka eqqarsaatigissagukkit, soorlu ujamiusinnaapput qiperukkat, nasaq qilattagaq, taavalu qilernerusaq, assigiinngitsut, soorlu assigiinngitsorujussuusarput sunik ilaquttagusumik sanasimanersoq. Sutortarnikuuisi aammalu tassa immaqa siullermik eqqaarakkit marlunnik meeraqarputit. Aqqanilinnik ukiulik, qulingiluallit. Meerartaaravit nammineq juullertarnitit qanoq allanngorpa? Allanngungaatsiarput. Ingammik nukanganerani juullimut erinisunnera takusinnaallugit pissanganerat. Taava immaqa ilaannikkut pinnguaqataajusallungalu pisarlunga, soorlu ingammik filmiliornerup silarsuaniikkallarama imminut filmiliaralunga animationilerlugu, nissit, ullaakkut imaattarnikuuvoq meeraallutik, ullaakkut filmeeqqamik takusassaqarlutik. Taava nisseq oqaluttoq, ullumikkut meeqqat suliassaraqartarlutik juullip tungaanut. Soorlu pinnersaanerusinnaavoq, assersuutigalugu aamma ullukinnermi paasissutissiisoq ullukinneruvoq ullumikkut taava kalaalimiliussuusi unnugu. Immaqaluunniit suliassaaraanni ataaseq akuutinnikuuara, aanaqqiiminut pulaassasut, aanaqqeertillugu oqaluttuartillugu qanoq meeraasarnikuunersoq. Taavalu aanaqqiat aanaarput kaangeeqqiornikkaarujussuugami juullip tungaanut. Taava kaangeeqqami pissasut nissimullu tunniullugu taamaalilluni juulli annaassinnaallugu. Ila. Tamakkuussuit meeqqakkalu isaaseerlugu pinnguaqatigiingaatsiartarnikuuakka, immaqa taakku isaanni uangaanngilaq nisseruna. Suli attappisi arlaatigut Ja, suli oqaruma, soorlu assersuutigalugu nissiuteqarput atsernikuusaat meeqqama. Nissivaatarm. Taanna suli nissiutigisarparput taanna. Taavalu nissi tiatooq, taamatut atserpaat, silatoorujussuaq. Taanna nissiuvoq paasissutissani tunisisartut assigiinngitsuni soorlu suutinnikuuakka. Juulli ulloriaa ullukinnermut, sooruna ullukinnerusartoq. Sooruna qaammariartulertartoq. Ila tamakkuarakujussuarnik saqqummiisoq nisseq. So, juulleriartornerani meeqqat tungaatigut taakkua. Ja, allanngornikooqaaq. Nuannernerulerpa immaqa? Ja, soorun, ja, so, ingammik aamma juulleqatiginissaannut ila taakkua pissangasut akuuffiginissaat. Pikeqatigisarpisi immaqaluunniit qanoq ittarpisi? Immaqa uanga peroriartorpunga ila innarutta taanna nissimaaq aggersimassaaq iterutta pinnersaasimasoq nissimaaq. Taamaammat suli taanna atuuttarpoq meeqqatsinnut, sinileraangata nissimaaq pinnersaasarpoq. Iterunillu pinnersaasimasoq. Nalunngilara pinialunneq nuannarisorujussuuat. Juullikkunni sutortarpisi? Immaqa uunga uteriarutta, tassunga aasiit aanaqqeertik apersoraat. Qanoq juullertarnikuunersoq. Imannak annerusumik eqqarsaatiginikuunnginnakku aatsaat tassani meeqqama apersoramikku oqarami, juulliaqqami ullaakkut eqaluitariortikkat nerisarlugit taakkua, taakkua ileqqorisimavaat. Taava ukiut kingullertigut immaqa taanna atiartuaarnikuuarput taamaattassasoq. Kisianni annerusumik juulliaqqap unnukkuani, so, qeerluttuuttarpugut. Kalaaliminernikmi? Juulliaqqami annerusumiunngitsoq. Kisianni immaqa, so, frokost nereqatigiikkaangatta taakkua kalaaliminernik assigiinngitsunik peqartarpoq. Assigiinngitsuusinnaasarput. Soorlu tuttumik tiguaraliaq aamma misilinnikuuarput. Juulleriartortoq tuttup tiguuteqarlunga. Taava ila tiguaralioraanni orsoqangaatsiartarami. Taava ilaasa puulukkit orsuaq atortarpaat. Kisianni uanga misilikkusuinnarlugu imaattoq puisi orsuanik. Tuttup tiguaa puisi orsuanik tiguaraliarigakku eqqarsarlunga, immaqa orsusunningaatsiassooq. Kisianni qalammat tupaallannikuuvunga aamma naamik ajoraluanngilaq. So. Juullikkut ingerlanerani soorlu sutukujuttarpisi? Immaqa allatulli taakku ila kaangeeqqat, soorlu aamma siulit aanaakkunninngaanniit, soorlu aanaanga kaangeeqqiorusuttorujussuusarpoq. Taava decembarip aallartiinnartorlu kaangeeqqat assigiinngitsut suliarisarpai ulitat. Taava aamma ilaqutariinnitsinni ileqqunut ilaagami kaangimik illuliorluni. Taava kaangimik illuliorluni taava ukiut ilaanni kusanarneqqusaattarnikuupput. illuliullaqqinnerpaaq, taava nalunngilara ilai unamminerit immaqa allingaarmat allaat, qanormaa ima målestok imaluunniit angissusaa aalajangersimaqqissaartunut milliseriarlugu sanaqqissaarlugu. Nå. Taanna, ja, juullimi misigisartakkanut akuuvoq taanna. Kaagimi illuliorneq. Taava ukiut kingullertigut aamma ileqqorilernikuuvoq soorlu kunngit pingasuni taava juulli illu taanna aserorterneqassaaq kaageraartuulluta. Ileqqut aataaginnaq eqqaavat. Meeraaninni ileqqusi, inersimasunngorninni ileqqut, taakku suli arlaannik malitaqarpisi? Ja, soorlu juulleriuseq. Ilaquttanut pingaartitsineq. Taakkuusimassapput ilaqutariiulluta ataatsimoorfiannertuut. Immaqa ullut ikikkaluartut inuppassuarnit naapitsisinnaaneq, isaasartoq sungiusimallugu taamaattoq. Taava taakkua massakkut aamma tassa taakkua pisussatulli sooq isigiinnarlugu immaqa takorloortarpara juulli taamaassinnaasoq. Angajoqqaatit suli uumapput. Kikkuullusi juullisoortarpisi? Soorlu eqqaareernittut ullaakkut ilaanni amerlasinnaasarpugut, angajoqqaama qatanngutai, anaanama qatanngutai, illoqarpassuakkalu. Taava taamaattarnikuuvugut. Taava unnukkut qaniginerusagut soorlu angajoqqaakka qatanngutikkalu meeraalu uagullu meeqqakkalu. Nalinginnaasumik taamaanneruvoq ukiuni kingullerni. Inuuninni puigukkiussaqarpit, soorlu 40-ilerput aasaq. Puigukkiussaqarpit, ila nammineq nalunngilara uanga siullerpaaq aamma angajoqqaakka qimallugit juullisoornera. Puigugisaannarpara. Illimmi angajoqqaat qimallugit siullermik juullisoornerit? Angajoqqaakka qimallugit juullernera uaniippoq efterskolerninni. Kisianni aanaga aataagalu Danmarkimi tassa najugaqarami. Taava taakkua juulleqatigivakka. Taamaammat annerusumik taakkunani juullerneq uagut juullertariaatsitsinnut assingusorujussuugami. Ima allaanerussutigivaa taanna angajoqqaakka qimallugit. Kisianni aanaakkunniikkami imanna annerusumik, qianat. Ja, ja. Allannguuteqarujussuarnani juulleriuseq. Unami corona nalaani juullernerit. Arlaannik eqqaamasaqarfigivit? Immaqa taanna uagut ilaqutariinnitsinni ukiorpassuarni nalinginnaanikoq angajoqqaarma angerlarsimaffiani amerlasoorpassuulluta naapittarneq. Taava corona tassani taamaaliorsinnaajunnaariasaaratta. Taava immaqa tassa taanna pisooqataavoq, ileqqut taanna immaqa hunikaallanneq. Taava taakku kingullertigut ullaakkorsioqatigiittarpugut ilaa soorlu amerlarujussuarnata. Taava. Corona aamma allannguinikuuvoq. Ja, ja, corona allannguinikuuvoq taamaasilluni. So. Kisianni aamma eqqarsarpunga ilaa massakkut soorlu angajoqqaama taanna ingerlannikuugaat, taava ingerlateqqissappat immaqa uunga generation tullinnguuttut ingerlateqqikkuni aallartisarsinnaagaluartoq. Naluara. Tassa ilaqutariipparujussuit ileqqoqartarpugut tamatta assigiinngitsunik. Una kinguaariit nikinnerani ileqqut allanngornissaat illit piareersarfigivit isaasalerlugit? Immaqa annerusumik eqqarsaatigerujussuarneq ajorpara. Kisianni soorunami uanga meeraaninni ileqqoqarpassuaqarami assigiinngitsut. Sulimmi massakkut ingerlatagut. Taava immaqa aamma una allaanerulaassutigivaa, aanaga 25-ni inuuissiortarami. Taava illoqarfeqatigiikkaangatta meeraalluta inuusuttunngulerlutalu taavalu inersimasunngorlugu maanga utermat, juulliaqqap unnuaani, unnuaqeqqalertoq, ornittuaannarnikuuarput, silatangiaaffigalugu taavalu inuiannut inuuissiortut pilluaqqujartorlugu. Suu. 23-ani unnukkut juulliaraaq aqagukkaangat sukkajuttarpisi? Pinnersaarujoorneq. Kisianni kingullertigut immaqa aamma meeqqasinilernissaanut utaqqineq. Meeqqasinilereerpata pinnersaaneq ingerlattarlugu. Immaqa kalaalerpassuillu allatulli KNR-imi radio, KNR-imi TV, ikumateruujutigalugu pinnersaaneq. Taava aamma meeraqarluni imaakkami, meeqqerivimmiikkaangata suliai, qiortakkat, juullerpaluttut suliaat, ukioq ataaseq qaangiuttorlu ammuteqqillugit takullugit, utersaarnalaartorujussuusarami, ingammik massakkut angajulleq 11-nik ukioqarpoq, ila taamani meeqqerivinnili qiortagai takullugit assut nuannertarpoq. Taamaammat pingaartissuataarpakka taakku juullimi pinnersaatit meeraallutik suliaat. Nivinngaraangata tassunga piffimmut uteqqilaarsinnaaneq eqqaaqqilaarlugu, ja. Sunaana juullit pilluarnartorigaa ilinnut? Ataatsimoorsinnaaneq. Kisianni soorlu nuannaaqatigiissinnaaneq. Una sapaassuarmi Katuaq, sapaassuarmi tusarnaartitsimmat oqalugiaatinnut akuutikkakku aamma una ila juulli aamma juullimi pingaarnerpaasariaqanngilaq soorlu tunniussamik tunisineq. Tunniussassaq akisusariaqanngitsoq, materialiusariaqanngitsoq, kisianni nuannaaqatigiissinnaagaanni. Taanna pingaarnerpaatippara juullikkunni. Ilaqutariiulluni ataatsimoorsinnaaneq, nuannisaqatigiilluni. Soorlu immaqa tassanngaanneersimassaaq 100 kroner atorlugu sulianik. Ja, taakkua makitsisarnermut uteqqeriarutta ila, ilaqutatsinni makitsinermik, tunniussinermik malittarisassaqarnikuuvugut ila atortussamik annerpaamik 100 kronimik pisisinnaavutit. Taava tunniussisussap, juullimut tunniussassanik taassuma nalilimmik suliarissavaa tunniullugu. Kisianni taava uanga aamma ila assassukkat naleqartorujussuuvoq tittarakkit. Ila namminerukkut suliat, ila assassorlutik suliat. Taakkua qanoq pinerpoq, tunniussassat. Qanoq naleqarnerulertarami piffissaq atorlugu eqqarsaatigalugu. Ingammik inuk aalajangersimasoq eqqarsaatigalugu ila suna amigaatigiva, qanoq suliorsinnaavunga, qanoq iliussuunga suna, imaattoq immaqa taava pilersitsinni tassani aallartittaraami. Ukioq manna qanoq pilersaaruteqarpisi? Ukioq manna annerusorujussuarmik pilersaaruteqanngilagut. Meeqqakka anaanaminiissapput taava uannukarlutik. Taava taannartaa nalunngilara. Taakkua, ja, Aleqakkunni unnukkut nerissuagut, taava eqqissivilluta atussuarput. Pilluaqqusorusuppit? Uaninngaanniit aamma juullimi pilluaqqusorusuppunga. Juullisiorluarnissassinnik kissaallusi. Taavalu ulloq unnuk nuannertumik atorluarnissarsi kissaappara. Ukiorlu nutaamut iserluarisi. It's bright and loud where I am now. I can almost tell the stars from the satellites. I lost sight of all that matters in my heart. Qamanngaanniit tusavara qaammataasaat malillugit angerlarlanga. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qaammataasaat malillugit angerlarlanga. It's white and silent all over town. I can only hear my footsteps on the ground. I'm alive with the snow that's all around. You can always touch my heart with this simple sound. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qaammataasaat malillugit angerlarlanga. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara qaammataasaat malillugit angerlarlanga. Ivana Olsenimut qujanarujussuaq. Ivana Olsen erinarsortuttoq tusarfigereeratsigu maanna Sisimiuniit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Uulimmita suuteqarpa? Louise Efraimsen Nikkuliinnguaq Kortsenilu Sisimiuni KTI-mi ilinniartuupput, Sisimiunilu juullisiussapput. Takorloorpara kiserliit ilaassallutik. Ulluinnartungaasiit eqqissillunga atorujussuara. Louise qitornani pingasut aappanilu kollegiani juullisioqatigiissapput, Nikkuliinnguarlu kisimiissaaq. Tassa taakkunnguuginnaavinik sanerluta pissangagivara. Ileqassanerlutalu. Kiserliornarpoq. Sungiusimisaareerpara kisianni juulli ullutut atuinnarlugu uannut pitsaanerutippara kisimiikkama. Nikkuliinnguaq 2022-mili Sisimiuniilerpoq, namminerlu ineqalernikuugami oqarpoq juullikkunni kisimiinnerusarluni. Aallaqqaammut sakkortunaarnikuuara. Kisimiilerama namminiilerlungalu aappaatigut namminiilerlunga iluarivara. Kisianni kiserliornarpoq. Louise Paamiuninngaanneerpoq Nikkuliinnguarlu Qasigiannguaneerluni. Louisep Nikkuliinnguullu qularinngilaat aggerfimminni juullisioraluarunik juullernera malugilluarnerussagaluaritsik. Ilaquttakka ilagisuugukkit juullersugaassagaluarpunga. Ilagigaangakkit qanoq juullersuartarpit? Nalinginnaasut ilaqutariit akornanni juullisiortariaaseq pilluarnikujuit tamakkua. Ullaarnganiit pikinneq unnukkut nereqatigiinnissamut pikerujoorneq, igaffimmeerujoorneq, aternerisoq. Isaasullu ataatsimoornerlu. Paamiuni juullisiortarata ilaqutariippassuulluta ulapaarneq suna tamaat igaassat ilaqutarpassuillu. Aggerfimminnili juullisiortussaanngimmata ilinniartut juullimi Sisimiuniiginnartussat nereqatigiissinneqarnissaat ilinniarfiup aaqqissuutissavaa. Sømandshjemimik neriartoqqusaanerput taanna saammarsaataa. Aamma pilereqaagut ingammik niviarsiaraatikkalu. Qaaqqusaangatta piumasut atuarfiup neriartoqqugaatigut. Kalaallit Nunaanni Teknikkimik Ilinniarfik naalisarlugu KTI assigiinngitsunut ilinniarfiuvoq, sanaartornermi ilinniarfik, aatsitassalerinermi ilinniarfik, ilinniarnertuunngorniarfik kiisalu Issittumi ingeniørinngorniarfik. Det er ikke alle, der har mulighed for at komme hjem til jul, og nogen risikerer at komme til at sidde alene juleaften. Tamarmik juullikkunni angerlarsinnaasanngillat ilaallu kisimiillutik juullisiortariaqartarput. GUX-imi ilinniartitsisoq Poul Flyvholm Jensen ukiut sisamat matuma siorna piumaffigineqarsimavoq ilinniartut juullikkunni angerlartussaanngitsut juulliaqqami ataatsimoortillugit aaqqissuissasoq nereqatigiissillugillu. Det er selve juleaften, man er glad for at kunne være sammen med nogle andre. Juulliaqqami allanik peqateqarnissaq nuannarineqarnerusarmat kisimiinnani juullisioqateqarnissamut juulliaraq periarfissaalluartarpoq. Og så er det en mulighed for dem, der ellers ville risikere at komme til at sidde alene. Juulliaqqami ataatsimoortitsisaleqqaaramik atuarfimmiittarsimagaluarput 2024-mili umiartortut angerlarsimaffianniittalerput, ukioq mannalu tassaneeqqissapput. Sidste år var der, jeg tror, det var 13, der meldte sig til. Siorna peqataasut 13-iusorivakka, ukioq mannalu tamatuma missaani amerlassuseqassasut ilimagaara. Og det ser ud til at være noget lignende i år. Aaqqissuussatsialaavoq akeqanngitsoq nerilluataarfiullunilu nuannisarfiusartoq. Ganske glimrende og også gratis arrangement med masser af god mad og hygge. Pauli oqarpoq. Louisakkunni juullerpaluttut takussaalereerput soorunami kollegiami juullisiortoqarsinnaammat. Pikerujoorpugut makku juullimi pialu. Kaageraliissamaarpugut, juullimi pikissamaarpugut pisarnertut. Ilaquttakka sinerissamiittut tamaavisi juullimi pilluaritsi. Illullu Qasigiannguaniittut tamaavisi pilluaritsi. Tamaqqinnaassilu ukiortaassamut iserluarisi. Qujanarlu. Aappaangu takuss. Jeg vil gerne ønske glædelig jul til alle i Grønland, og måske specifikt med tanke på andre, der også måtte risikere at sidde alene juleaften. Det er svært, men I må selvfølgelig også have en god jul alligevel. Juullimi pilluaritsi, juulliullaavinnut iterluissamaarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Sisimiuniit ilanngutassiamik nuannerluinnartumik takusaqareeratta Rene Løvstrømip appisimaarfigeqqilaassavaatigut. Rene Løvstrøm, takanna. Ukiulillaraanga taartalerluni ullorissat qaammarissut ersarillutik qilanartaragut takkuttussamut ullukinneq qallilermat qilanarpugut juullimut qilanarneq juullimut juullimut qilanarneq juullimut qilanarneq. Tusartalersaragut juullip erinai tusarnivissut qiimanartut assiginngeqaat aallakaasaragut tikeraarlugit ilaquttat pissangasut ornigarlugit. Juullimut qilallarneq, juullimut, juullimut qilallarneq, juullimut qilallarneq, hey, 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 qilallarneq, hey, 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 qilallarneq, hey, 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 qilallarneq. Sullittakkagut qujanaq, juullisiorluarnissassinnik kissaallusi ukiut nutaamut iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Brugsenimut pisiniartartutsinnut. Juullimi pilluaritsi. Tamassi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Nammineerlunga juullisiortalerama, nammineerlunga aamma ileqquninnikuuvunga. Taavalu aamma Danmarkimi najugaqarninni ilaquttama juullia aamma allakulooq. Taavalu aamma meeqqama ataataata ilaqutaasa juullia aamma uannungaannut allaannikulooq. Avannaamiit juulliat. Akoorlugit tamaasa juulleqalernikuuvunga soorunami pingaartitakka anaananninngaanniit ilaqutanninngaanniit pissarsiarisakka. Taava aamma meeqqama ilaqutaanninngaanniit pissarsiarisakka pingaartitat. Taakkua juullikkunnut atortarpakka. Meeqqat mikigallarmata, soorlu kaageeraliorneq, juullipiinik pikineq, atigarisukuluuara, taavalu pikerujoorneq, aamma meeqqat mikineraninngaanniit pingaartinnikuuara, angajoqqaaninngaanniit una nuannarisarakku, innartaratta juullinngitsoq. Ulloriaqarpoq, kranseqarpoq, naneruuteqarpoq ullorsiutimik, taava ammartagaqarpoq, tassa kisimi. Taava ullaakkut itertarneq, suna tamarmi juullinngorsimasoq. Meeraalluni nuannernera, pilluarnarnera, taanna uanga meeqqannut ingerlateqqinnikuuara. Ilumoortumik meeqqat mikigallarmata qaatittarnikuuvunga juullerterujussuarlugu, radio tusarnaatigalugu juullerpalaartoq. Taavalu unnuk taanna atortarlugu kisimiivillunga, soorunami meeqqat ataataata ikiortarpaannga kisianni uanga suna tamaavia ataqatigiissaaqeqqissaarlugu perusuttarakku qasileraangama innartarpoq, imaluunniit meeqqat innartillugit, makeqqilaariarluni innartarpoq. Taava uanga sinnera aamma misigerusuttarakku taanna ilaquttakka, najunngisakka, taava unnuk taanna sianillattaarfigalugit. Kaffisorujoorlunga imaluunniit tiiterujoorlunga sianillattaarfigalugit, juullimut pikeqatigalugit, oqaloqatigillattaarlugit, iterluaqqullugit, taavalu nammineq qujamasunneq kisimiillunga taanna atorlugu. Taanna meeqqat mikineranni ingerlatikkuloornikuuara. Taava iteraangata meeqqat nuannaarlutik isai pilluarlutik. Naa ilumut ukiup sinnera taanna inuussutigisinnaasarakku taavalu nammineq aamma uanga meeraaninnit pilluarneq taanna meeqqatut misigisara soorlulusooq eqeersaqqittarami. Naak inuit ilarpaakuluuissut atortaramikkit juulleriartornera aliasiffigalugu. Annaasarinikuusatik, immaqalu inuunermiinni artorsaateqarsimagunik, tassaniingaatsiarlutik taarsiorlutik. Taava soorunami uanga aamma ateriartarnikuuara kisianni illuatungaani aamma mumisinnikuuara. Naak aamma uanga eqqartuussisutut sulininni, imaannaanngitsut nunatsinni naalliuutit isiginnaartuuffigivakka annertuumik. Taamaammat aamma tassunga pineq taarsiorfiit nalaanni ajornanngitsuaraasarpoq. Taava Meeqqat mikinerani juullimi pikineq, taavalu aamma uanga massakkut inersimasutut juullimut pikineq, taamatut qujamasunneq, nuannaarneq, imminut qujamasunnermik immerneq. Nukissamik aamma tunisisarami, nalunagu ilaquttat asasat nuannisaqatigisassaavagut, uumavugut, inuuvugut, peqqippugut, aliasunnermiinnata mumitillugu pissutigalugu uagut nammineq aalajangersinnaagatsigu, aap, qanorluunniit atugaqqaaraluarutta tassanerujuusuugut. Imaluunniit qujamasunnermut nuullugu imminut naalakkissuugut tassaniiginnarnata. Nuannaarniarutta aamma nammineq ujartuisinnaavugut, kiserliorutta, alloriarta. Nuannersumik aggeqqusilaarta. Aperilaartigit suisi. Immaqa sukkulaaginnguamik, mamakujumininnguamik, mandarinamik nassarlutit. Juulli eqqartortigit. Nuannersoq eqqartortigit. Tassannga aamma sangineq ajornannginnami. Massakkut meeqqat teqqakaanikuupput. Qanoq juullisiortalernikuuit? Meeqqakka, soorunami meeqqat ataataallu ukiorpaalussuasiit qaangiupput najorunnaarattali. Taavalu meeqqagut soorunami qeqqatigut avissinnaannginnatsigit, ilaanni juullisiortarpunga kisima. Taava ukiut kingulliit aamma meeqqamik aanannguat, meeqqannut mikineraniilli asanningaarluni perorsaaqataangaatsiarnikoq, ukioq manna annaagatsigu. Taava napparsimalernerani, sanngiilliartornerani sukkalaarnikuugami. Taava meeqqama pingaartinnikuugakku uanga aamma nammineq ajunnginnerani imaassinnaammat juulli kingulliusoq aanartik najortassagaat ataataata nunaqqatigigamigit. Juulli arlallit ilaanni tamakku marluutillugit ernikka juulliseeqatiginikuunnginnakkit. Taava aamma uanga freerusuttarama. Nassuerutigissavara ataasiarlunga aamma uanga juullerniarunnaarnikuugaluarama. Imminut nalligilaarlunga. Ima soorunami kammalaateqaqaanga, ilaqutaqaqaanga, piumaguma imaattoq aaqqissuussisinnaanikuugaluaqaanga juullisiukuluusallunga, kisianni aamma uanga eqiasillaqqitsiigama ataasiarlunga aalajangernikuuvunga, uanga juullernianngilanga, soorunami ulloriaqarpunga, qaaqqusinianngilanga, iganianngilanga, freerniarpunga. Taava tassa kammalaatigut ataaseq isernikuugama, uummaa qanoq aamma taamaattoqartussava. Naa juulli pialuutaatitit, oqarpunga kanani kiilerimiipput. Aariarli juullilersungaarmanga juullernerpaanngorlunga. Kisianni soorunami tassa juullerpalaarpunga, juullisiorpunga, kisianni aamma uanga nammineq sinimamarisiigakku juullimi frikulukuluornikuuvunga. Taava kisianni ukioq manna ernikka marluulluta juullimi najortussaagaminga. Qanittukkut sulianik atatillugu Danmarkimiilaarama piffissaq aamma atipallakuluorpara juullikulukulukuluornissarnik niuerniarnikuuvunga juullertussaaqqaanga. Taava juullikkunni tassa uanga ernikka najortillugit taakku pingaartitakka taakkuupput juullimi nerisassat, mamartumik naqqaninngaanniit tamaasa suliarinissaat pingaartitarivakka. Juullimi meeqqama juullia inersimasunngoraluartoq, uanga juulleraa, ataataata ilaqutaata juullia, taakku aamma pingaartillugit sanasartagaat sanasarpakka. Aqqussissaqarpunga, ukalissaqarpunga, savassaqarpunga, tuttussaqarpunga, tamaviisa akussaat tamaasa ilanngullugit sanasissaavakka meeqqakkalu juullisiusagatta. Inuit tamavimmi taanna pissaaq, inngilik oqaatsivoq. Juullimi Ukiumut qaangiutilersumut qujavugut. Pisiffimmi takuss. Juullimi pilluaritsi. Ikuunaasuni juullimi pilluaritsi. Asasakka, suleqatit, sinerissamiittut, palasit, ajoqit, ilagiit sinniisaat, ilagiillu sumi tamaaniittut, ajunnginnerpaamik kissaallusi juullersuarmi tipaatsunnartumik kissaallusi neriuppunga atorumaarisi eqqissisimasumik ullut taakkua. Nalunngilarput ulapaarfiusoq kisianni aqqutissaqartuarpugut qaammarsuk tungaanut. Tamanguassi juullisiorluarisi ukiortaassamullu iserluarisi. Viana Kromannip oqaluttuarfigereermatigut ilanngutassiamik maanna takusaqaqqissaagut avannarpartingaatsiassaagullu. Maannami Uummannamiit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Jens Thorin suuteqarpamita. Ukioq kingulleq aallakaatitassiami aqagu juulliaqqami takuarput inutsiaq juullisiorniartoq anaanani peqanngitsoq. Tassami arnaa Nuummut erniartorpoq. Maannakkulli inutsiap qatanngutitaani Ivik juullisioqatigeqqaartussanngorpaa. Inutsiaq maannakkut tallimanik ukioqarpoq, nukaalu Ivik suli ukioqalinngilaq. Aamma suli oqaluttalinngilaq. Kisianni Ivik ho ho ho-mik oqartalereersimavoq. Inutsiap nukkani pinnguaqatigisalereersimavaa. Inutsiaq meeqqerivimmi nissiaqqamik aammalu nissiaqqap tumaanik takusimavoq, meeraqataasali ersigisimavaa. Nissiaqqamik takunikuuvunga. Aamma nissiaqqat tumaat meeqqat. Meeraqatigiit ataaseq ersilluni. Nissiaqqat tumaat. Inutsiap nissiaraq takunikuusani matumi nivinngaartoq ima isikkulik oqaluttuaraa. Matumi nivinngaaqqassi. Skuup qernertuup atisaa qaqortoq aappaluttoq, qaqortoq aappaluttoq misaangisooq tikkorlu. Inutsiaq meeqqerivimmi Santa Luciaaqqammersimavoq. Nuannertorujuk. Uanga siulliuvunga Qassamokkit tununni. Qassamokk tunuaniippoq maaj. Maaj tunuannik. Maajip tunuani inutsiaqat. Taava aqissuatungulluussaaq. Inutsiaq juullerpaluttunik kaagimik illumik sanasimavoq. Tamussillattaarfigalugu tungusunnitsutungarisarpaa. Uanga. Nukkanilu Ivik aamma juullisinnittunik ussiisippaa. Soorlumiuna nukaata aamma juullisinnitsut ajorinngikkai. Decembari aallartimmat ammartakkat imaalu aamma aliikkutaasaqaat. Isikkami arsartartut aammalu Spider-Man ammarlugit nuannertuaannarpoq. Inutsiaq nissimaamut aamma ukioq manna allagaqarniarpoq. Allagarlu allakkanut nakkartitsivissuarmut ikiartortussaavaa. Meeraqatinili sisoraqatigeqqaarillarpai nakkartitsiartunnginnerni. Ilerpoq. Iki. Nakkartitsereermat aamma nukaat Ivik allagaqarsimalluni nakkartitsivoq. Sulilu mikilaarami ataataata ikiorpaa. Kisianni Iviup paasereersimavaa ho-ho-ho-mut allakkat ingerlatinneqartut. Aqqutaani naapippara Lukka arfineq-pingasunik ukiulik aamma allakkanut nakkartitsivissuarmut nakkartitsiartortoq. Lukka allagaqarsimavoq ataataminik ilaquttaminullu juullimi pilluaqqusiniarluni. Imalu Lukka juullimi pilluaqquserusumik. Ataatakkukka ilaquttakkalu juullimi pilluaqquvakka, allanga nissimaa allaffianut iliartorpara. Inutsiaq illortaajarartaarsimagami aamma eqqaamannippoq. Illortaajarartaarama juullimi pilluaritsi, ataaguanga juullimi pilluaritsi. Aataga Mikaeli juullimi pilluaritsi. Tuuma juullimi pilluaritsi. Tamassi juullimi pilluaqqussi. Tamassi juullimi pilluaritsi. Iterpunga tusaallugu qeqarpara. Tusarneqaaq, nuanneqaaq ukiumi. Anifunga silarsuaq alianai. Takullugit pavani arsarnerit. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersaatigaa. Nuannarisaqakka, takorusullugit issittumi sila nuanneqaaq. Iserpunga illumut kialaa. Igalallu iluneri kusanaqaaq. Ikumavoq nanerup kissalaa. Silaataani ullorissat pavani. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersaatigaa. Nuannarisaqakka, takorusullugit issittumi sila nuanneqaaq. Qaanaaliassaagut. Qaanaarmiut nuannaarutigilluinnakkatsinnik nammineq attaveqarnikuupput ilassilaarusullutik juullimilu pilluaqqusilaarusullutik. Qaanaarmiut pilluaqqusikutsoorniaritsi. Ii, peqqinnihunngivik maani innuttaasunut Qaanaami qiortaatitsisoq, joornerpalaartitsilluta, joorlihiutinik tusarnaajutsigaluta. Inerramasut aatsaat peraat immikkut en, to, tre akissarsiassallit. Tamaani siamat tungaanut maaniluusaartitsisugut qiortaatitsilluta. Joorlimi tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanaq. Inuuluaritsi, Heerupalummiut, Qaqortormiut. Inuullu tamarmik bye ima. Bye. Ii, tamassi Kalaallit Nunaanni nunaqartui, joorlimi ukiortaamilu pilluarniartui, eqqaamanaartartuakkalai. Kiisalu ilaquttavut Nuummiittut, tamassi joorlimi pilluaqqugut, qujanarlu. Ilaquttavut Hineriamiittut tamassi, kammavut, Hilkakkut, qatanngutikka, ataataga, ilaquttavut tamarmik joorlimi pilluaritsi. Ilaquttavut Hinerissamiittut joorlimi pilluaritsi, joorlisiorluarnissassinnik kissaakkissi ukiortaarsiorluarnissassinnik. Pilluaritsi. Bye. Joorlimi pilluaqqugigut ilaquttavut Hinerissamiittut ernutangaavullu. Oqalugitta. Juullimi pilluaqqugikka qitornakka. Ualu ernutanngakka Iimiuniit Nuummut Qaqortumut tamaasa pilluaqqugigut. Joorlimi. Qujan. Ukiortaamut iserluaqqullugit nalunngilagut tamaasa joorlimi pilluaritsi. Qujan. Ilaquttavut Hinerissamiittut tamassi juullimi pilluaritsi. Kiisalu aappilattunut Sandra Frederikkalu Nanortalimmut ittoqqi. Bye bye, juullimi pilluaritsi. Qujan, pilluaritsi. Inuulluaqqusiugatta uanga pilluaqquillungalu ilaquttavut nunaqqissaagullu kalaallit iluaniittullu tamaana. Inuulluaritsi, paajo, nerriarmi pilluaritsi ukiortaassamilu iserluarit. Tamakkuupput aqagu juulliaqqami takutissinnaasagut pulaartutsinnut, appisimaartutsinnut ilanngutassiortunullu tamanut qujanaq. Ilissilu isiginnaartusi aqagu iterluassamaarisi. Qujanarlu aqagu juulliaqqami aallakaatitatsinnut isiginnaarsinnaagassi. Aqagu iterluarisi juullimilu pilluaritsi.